Horas adong do hata ni na tua naman dokon manat unang tertutup dadap unang terhubung. Jadi tersingut tu organisasi manang na ormas suku Batak na lagi hangat-hangat sonari diperbincangkan. Jadi saya latiki hama apa jumpa tu dongakku HP dongakon nunga perjulu bana bergabung tu ormas manang na organisasi. Jadi tikin apa jupai hami diajak bana manang ditawarin bana diajak mau asado atau bergabung tu organisasi tiki nang holo dobe pikir majo ni kulo tiki itu dong akon. Jadi dung saya diajak gimana song ni di bagoy mana taring tu organisasi gawe cerita mami tu cerita-cerita tentang akan asing. Jadi habis ini singkat cerita mulak mi bana tiki si tempat nami na pajupai terhubuk mahempokku hubuk kama organisasi hubuk hempokku hubuk ke media sosial terutama Google terhului matong searching ma taring tu organisasi nani dokon ni dong akon hubering ma di si anong ako foto-foto na hubering odo na yung ketua umum na narakko ali hubering ketua umum ni hira na songon na wa mo dok ko penampilan na hira na so dang membuat hita gabe terpikat manang na gabe kepengin bergabung ulo tabi resipin penampilan ni ketua umum ni kan itu kan baru hubering sih ya mana memakai baju organisasi na sadanai berarti timbul di pikir aku berarti nama saya sakit dora bergabung baru pindah tuh sama malang nagabi keluar mah band organisasi na baru dak buat atas ni mah pikir aku tiki jadi semar pikir-pikir mau si tiki sang mau pikir-pikir hado naing do mana bergabung tuh organisasi ni dok ni dong akan aku kan saya pikir-pikir ale ana hubering aka putu-putu do aka nabiredar di medsos heran so yakin kan na iku do bergabung tu sih aku demang nanya hai ala ikan menurut tu do kan ikan menurut tu kita kan setiap orang kan beda-beda penilaian kita kan baru disadatik kita saya singkat cerita baju pemanusia itu dong aku nah mengajak awi na mengajak awi masuki kalau baju pahami tersuku ni mana matong baru jadi dodo tu bergabung tu son inai dok kumato tu organisasi ini dok ni kan di situ langsung tuh tertolak do mentah-mentah dengan tegas saya menolak dang do bergabung di sini ku bahasa ini mana emang mungkin sona so pas do hora saya sonari alianggo sonarion dang do bergabung gak mungkin boleh tuh ke depan tu joluan nyari dak boto ni kumatong tegas do dang do bergabung tu sini ku kan ima jo taringo tu si jadi frasa HP piga-piga hari na lewat mang seminggu na lewat hubiki makabar na dong ako na bergabung tu si nung keluar be mana sian organisasi jalai di mana do video di TikTok manang na di YouTube rai be di mana do napabuahon napabotohon nang keluar ibana sian organisasi jadi kita bisa nggak berpikirkan nung hubering ma video jal hupatakas tu mana memang toho de mana keluar musisi organisasi kita bisa nggak mesti berpikir buayat do HP juga rijadi nama saya bergabung do timana tu si ayam alusu molusu kujol masonari taringo tu organisasi ala lagi viral lo dong lagi diperbincangkan ala mungkin ketua umum na terpleset lidah hima jo contoh na kan makatai ayam alusu nah jadi lebih pikir masonari ne tuani do HP dang do tang nama saya bergabung tu si beruntung do HP hutolak mentah-mentah pada saat ini aku jadi itu dong aku pasti do boleh tonton video on pasti do ikut dibuat mana do na ibana do maksud tu dong aku na mengajak kiawi pasti do ikut dibuat omui ya teh gak bisa ngona rebok makata jadi song ini maju teh saya taring tu organisasi Batak sonari na lagi virali maula tema dita saluna ka manginang nang menutup video on buhado binurut muna taring tu organisasi na maksudi ko rasa rang ibu tu amu bayate salam sehat salam horas madita salutna sianda marga marbun